ВЦИО, ягъни Бөтен Рәсәй халык фикер өйрәнү үзәге мәгълүматлары буенча рәсәйлеләрнең 90% өс һәм уннан күбрәк бала турында хыяллана. Сагыштыру өчен 2005 елда улар 20 ел элек 2 бала турында иң күп хыяллангандар. Һәммәгез эфирда интервью тапшыруы студиялар Гөлсемә Эштанова. Без бүген бөтә дөнья халыкара гаилә көне уңаеннан Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты, бөтә дөнья башкортлары курултайы президиумы рәисе Эльвира Натман. Без бүген һеҙҙең менән гаилә ҡиммәттәре турында һөйләшәбеҙ. Һәммәгез Эльвира Натман. Хәйерле көн, Гөлсемә. Эльвира Натман, ихлас күңелдән һеҙҙе дуҫлыҡ ордены алыуығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Владимир Путиндың махсус указы менән һеҙҙе наградланылар. Бөтөн коллегалар исеменән һеҙгә ҡотлауҙар еткерергә рөхсәт итегеҙ. Был мин әйтәм, был беҙҙең дөйөм эшләгән эштең һөҙөмтәһе, бөтә республиканың командаларының кем бергә эшләйбеҙ. Һәм ғаиләнең әлбиттә. Әлбиттә ғаиләнең дә бында өлөшө бар. Бына ВЦИОМдың тикшеренеүҙәренә килгәндә, шулай итеп 90% рәсәйле өс һәм уннан күберәк бала тураһында хыяллана. Нисек уйлайһығыҙ, был һуңғы ваҡытта киң йәйелдерелгән күп балалы ғаилә идеологияһының һөҙөмтәһеме? Уныһы ла барҙыр, сөнки ошо һуңғы араларда тип әйтәйек, бына бик күп көс һалабыҙ, дәүләт яғынан да, йәмәғәт ойошмалары ла, һәм әлбиттә беҙҙең президент Рәсәйҙең Владимир Путин, республика башлығы Ради Хабиров, улар гел алдынғы һыҙыҡта әйтәләр бит инде, күп балалы ғаиләләр, ғөмүмән ғаиләләр беҙҙең шундай ҙур территориялы ил өсөн иң мөһим төшөнсә лә тип, һәм әлбиттә ғаиләләр булырға тейеш мотлаҡ, һәм ҡиммәттәргә килгәндә, әлбиттә шундай ҙур идеологик яҡтан, уныһын тартынмай ғына әйтәйек, идеологик яҡтан барған эш, ул да бөгөн беҙҙең йәштәр өсөн ниндәйҙер ҡолаҡ ҡалаларҙыр, бәлки, һәм әлбиттә өлгө булып тора. Беҙҙең мына башҡорттарға килгәндә бит айырым әйтеп үтер инем, ул бит инде беҙҙең ҡанда, беҙҙең мәҙәни код тип әйтһәк тә була бит инде, башҡортта ғаиләләр гел күп балалы булған, шуның өсөн был ниндәйҙер яңылыҡ та түгел, һәм әлбиттә үҙҙәренең өләсәйҙәренә ҡарап, һәм ғөмүмән беҙҙең әсәйҙәребеҙ тип әйтәйек, улар бит инде күпселек ваҡытта күп балалы ғаиләлә үскәндәр, тәрбиәләнгәндәр, һәм әлбиттә был ниндәйҙер матур хыял тип әйтәйек, кемдер өсөн, һәм ынтылышты тип әйтәйек, һәм бына әле беҙ күрәбеҙ бит инде күп балалы ғаиләләр буйынса республика алдынғы региондарҙың береһе, һәм әлбиттә был ҙур эштең һөҙөмтәһе, төрлө яҡтан журналистарҙың да эшенең һөҙөмтәһе тип әйтер инем. Барыбыҙҙың да эшеҙемтә эшләй бит. Бына был хыял тинек. Өс һәм уннан күберәк бала тураһында әлеге ваҡытта рәсәйлеләр хыяллана. Әммә хыял ғәмәлгә ашһын өсөн дәүләт нисек ярҙам итә ала? Бында социаль ярҙам саралары тураһында фекер йөрөтәйек. Социаль ярҙам сараларына килгәндә, әлбиттә, мына беҙ иң төп тип әйтәйек, шундай баҫым, бөгөн беҙҙең закондарҙа бит инде күп балалы ғаилә тигән төшөнсә барлыҡҡа килде. Ә былай дөйөм әйткәндә, беҙҙең әсәлек капиталы бар бит инде. Һәр бер бала өсөн льготалар, пособиялар, төрлө яҡтан бөгөн дәүләт әйҙәй тип әйтер инеке бит, балалар табырға, ғаиләләр ҡорорға, һәм уныһы бик матур күренеш, әммә бөтә донъя шарында тәжрибәне ҡараһаҡ, кешеләр өсөн беренсе урында түгел. Пособиялар һәм башҡа аҡсалар беренсе урында түгел. Мына күпселек әйтәләр бит инде, матди яҡтан бөтәһе лә һәйбәт булһа, шунда ғына бит бала табабыҙ тип. Уныһын да ишетергә тура килә. Әммә иң беҙҙең шундай демографик яҡтан иң шәп беҙҙең йылдар тип әйтәйек, иң күп бала тыуған, ул һуғыш бөткәс тә. Һәм шундай ауыр заманаларында кешеләр бит инде бер нисек тә зарплата буламы, пособие буламы, фатир буламы тип тормағандар, балалар тапҡандар. Шуның өсөн мында беренсе урында әлбиттә кешенең үҙенең мөнәсәбәте ғаиләгә, ғөмүмән тип әйтәйек, балаларға, һәм икенсенән үҙе нисек күҙаллай киләсәген. Һәм ана был бит инде ул бер нисек тә аҡса менән бәйле түгел, ул кешенең аңы менән бәйле. Шуның өсөн был үҙен һаҡлау теләге. Һаҡлау теләге һәм икенсенән шундай мына милләт яғынан әйтер инем, мына беҙ башҡорттар булараҡ бит инде әйтеп үттек, беҙ күп балалы ғаиләләр беҙҙең өсөн өлгө, әммә беҙ үҙебеҙҙе шундай ҙур халыҡ тип һанарға артабанды теләйбеҙ бикән. Беҙ әле 4-нсе урында Рәсәй Федерацияһында башҡорттар. Әлбиттә беҙгә
икенән күбрәк булырга тиеш балалар. Чөнки ике кеше осраша, ике бала тапха, улы нулевая демография тидер. Чөнки ике осрашты, ике бала тапты, плюс юк. Үсеш юк. Үсеш юк. Шуның өчен үсеш булган өчен иң кемендә 3 бала булырга тиеш. Шуның өчен менә үзебезнең милләттең үсеше турында уйлаган сактала бит инде. Без әлбәттә 3 бала иң кеме дип шундый үзебезгә шундый максат итеп куярга тиеш. Эльвира Анатольевна, бүген генә Бөтәтне башкортлары корылтайы Аек авыл республика конкурсына йомгак яһаны. Бына шундый саралар, социаль ярдәм саралары түгел, ә шундый саралар, улар демографиягә ничек булышлык итә? Менә без ул проектты демографик проект дип юкка атамайбыз, чөнки ул бәйле демография туранан-тура. Беренчедән бит инде катнашкан авылларның бер һәр вакыт статистика ягыннан уларның хандарын карайбыз. Демография ягыннан үлем туу, эселәрме юкмы, нинди онда енәят эшләре бармы юкмы, улар бөтәһе демографияга бәйле. Һәм әлбәттә ошо авылдар катнашкан сакта гел шундый һорау, без бөтәһе бүген үлгүлү, әле үк үлгүлү булга авыл катнашырга тиешме? Әллә онда эштәр хөртөрәк, әмма шундый инициатив әүдем кешеләр бар, улар үзгәртергә тырыша авылда тормышты. Шундый катнашырга тиешме авылдар. Һәм безнең конкурста ике категориялы бар авылдарның, һәм әлбәттә без күрәбез, моны авылдар ошо конкурстан үткәс, улар үзләренең әле яшәгән кешеләргә генә түгел, кемдер ситкә киткән бит инде, кемдер ошо авылга ярдәм итәм дип, әлләгәдән ерактардан ярдәм кулын һуҙып ята бит инде. Һәм ошо авыл яңгырай башлай. Төрлө матбугат сараларында уның турында язалар, авыл популяр булып китә. Һәм әлбәттә онда без артабан күрәбез үсеште. Яңа гаиләләр барлыкка килә, һәм ошо конкурс ул бит инде бик дәрәү бара, 9 ай бара. Тагыла гаиләгә бәйле бит инде бәпәй тапкан һәм ошо 9 ай алып барала эш, һәм ошо эштә алып барганда ла халык әүдәмләштерә, һәм әлбәттә яңа гаиләләр барлыкка килә, һәм иң еш дип әйткәнек кулланылган, моны без күзәтеп барабыз бит инде, кайда кулланыла бул акча бирелгән, отылган акча дип әйтәйек, һәм беренче урында балалар өчен майдансыктар. Демәк, балаларга майдансыктар булгас, бул авылдарда гаиләләр, балалар бар. Гаиләләр, балалар бар. Да, авылның үсеше бар. Шуның өчен бул туранан-тура демографияга бәйле, һәм икенчегә демографияга нимәгә бәйле? Беренчесенә без демография бәйле бит инде тыумга, икенчесен әйтәйек, без үлем ханын кәметергә тиешбез. Аек Гомер озынлыгын озынайту, аек тормыш шуңа алып бара бит инде. Аек тормыш ул сәламәтле, озын гомер дип әйтәбез. Сифатлы озын гомер. Сифатлы озын гомер. Эльвира Анатольевна, мин тагыла бөтә Россия халык фикерен өйрәнү үзәгенең мәгълүматына әйләнеп кайткым килә. Юкка гына анда гаилә дигән һүзне кулланмадым, чөнки шул ук мәгълүматтың икенче ягы бар. Бакһаң, үз һәммәннән күбрәк бала турында хыялланалар, әмма 34% фикер алучыларның, бирүчеләрнең гаилә корырга ашыкмай икән. Бу безнең ошо һеҙҙең әле һөйләгән гаилә ҡиммәттәренә хәүеф дигәнде аңлатамы? Бына был йәһәттән һеҙҙең өлгөлө башҡорт ғаиләһе дигән конкурсығыҙҙың әһәмиәте ниндәй дип уйлайһығыҙ? Бит төрлө яктан гаиләләр менән эш алып барабыз. Әлбәттә, менә был кызганычка каршы дип әйтәм, бик яш күренеш. Теорияла без әҙербеҙ, кәрәк ине, башҡорт халҡы үҫһен дип әйтәләр ҙә, әммә үҙҙәренән һорай башлаһаң, бит инде йәштәр бик тиҙ ҡорорға теләмәй, ундай йәштәр ҙә бар. Һәм икенсенән, мин нимәне күҙәтәм, бына минең йәштәге дип әйтәйек, шәхестәрҙән һораһам, күпселектең балалары бит инде өйләнмәгән, әле гаилә ҡорорға ашыҡмайҙар, һәм әлбиттә улар бурсыла. Сөнки менә һуңғы йылдарҙа дип әйтәйек, ошондай идеология үҙем өсөн йәшәп алайым тигән, шундай идеология барлыҡҡа килде. Эгоцентрик дип әйтәйек, һәм әлбиттә шуңа бөгөн беҙҙең йәштәр ҡайһы ваҡыт шуңа нисектер инанып йәшәп, ярай үҙем өсөн йәшәйем тип. Һәм менә хәүеф тураһында килгәндә, әлбиттә беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарҙың айырым тип әйтер инем, беҙҙең бит инде бала табыу өсөн беҙгә осор бик ҡыҫҡа ғына бирелгән. Иң күбе тип әйтәйек, 20 йыл булһын, 20-нән 40-ҡа тиклем. Шул осорда ни тиклем иртәрәк бала табаһың, шул тиклем баланың һаулығы нығыраҡ була тип, уны табиптар әйтә бит инде. Шуның өсөн ошо бирелгән ваҡытта өлгөрөргә кәрәк. Сөнки артабан мына 40-ты уҙғас эшле бар, мөмкинлек булмай. Теләге лә бар, карьераһы бар, йәшәргә урыны ла бар, бөтә шарттар тыуҙырылған. Әммә һаулыҡ
форсат бирмей. Шуның өчен әлбәттә бу хәүф дип әйтәбез. Икенчедән бит инде бұл немені көрһәтә, мына беренчедән әйтеп бит инде теләк бар. Шуның өчен хәзер ошо теләктәр тормышка ашыны өчен әлбәттә без артабан эшләргә тиешбез. Мына өлгеле башкорт гаиләһе турында әйттек бит инде, мына без быел Стәрлетамак районында, Стәрлетамак калаһында тагыла быел үткәрдек шундый зур тантана. Һәм әлбәттә онда килеп керәһең. Яшь күп балалы гаиләләрдә сәхнәлә карап утыраһың һәм уларга карап илһамланып, мына кем моңа тиклем уйлап йөргән, кирәкме, юкмы, камасаулаймы, эшкә, шәхси тормышка, мына ошында барып караһаң, бәхетле ата-әсәләрдә, бәхетле балаларда бер ниндәй дә шик калмый. Шуның өчен ошондый өлгеле башкорт гаиләһен без ошондый мына карар кабул иттек. Масштаблы үткәрергә һәрбер районда үтһен, чөнки шундай гаилә байрамнары булырга тиеш. Кешеләр барып, күреп, хокланып, рус телендә ролевая модель тидер бит инде. Безнең яшьтәр дә үлгә алып, яшьтәр дә күрергә тиеш, нимәгә антылырга. Шуның өчен бүген безнең яшьтәр гаилә корырга юкмы дип һорау биргәндә үзләренә улар өләсәләрен кайһы вакыт өләсәләр безнең афарин тидер дә, әмма тирәккә карайдар да, яшьтәр арасында онда үлгә алырлык кеше булмаһа, улар да яра өлгерермен тидер. Шуның өчен без бүген популярлаштырырга тиешбез безнең яшь гаиләләрне, күп балалы гаиләләрне. Улар моны өлгөр, матур, улар бөтен максаттарына ирешә дип һәм бернисек тә балалар нисектән шәхестең үсүенә камасауламай дип шундый күрһәтергә тиешбез. Эльвира Анатольевна, шулай итеп һеҙҙән ҡапҡасағына ҡотлау. Гаилә көне уңайынан. Гаилә көне мен ысын күңелдән ҡотлайым, сөнки әлбиттә кеше мына гаиләһе булһа, ул көслө. Гаиләһенә таянып, гаиләһе менән булган ҡыуанысын бүлеп бит инде. Ниндәйҙер ҡатмарлы осорҙа булһа, таянырлык кешеләре була. Шуның өсөн гаиләгеҙ булһын, булган гаиләләрегеҙ ныҡлы булһын, күп балалы булһын һәм әлбиттә бер-беребеҙҙе ихтирам итеп, һәм мына тағылы башҡорт гаиләһенә әйләнеп ҡайтам. Беҙҙең бит инде ата-бабаларҙан ҡалған мираҫтар да бик күп, үҙебеҙҙең рухи ҡиммәттәр ҙә бик күп. Шуңа таянып, үҙебеҙҙең балаларҙы шундай ысын башҡорт балалары итеп тәрбиәләп, үҙебеҙҙең булған мәҙәниәтте, әҙәбиәтте, үҙебеҙҙең булған йолаларға өйрәтеп, матур итеп, үҙебеҙҙең милләтте һаҡлап ҡалырға беҙгә әлбиттә күп ғаиләләр кәрәк. Рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә, хөрмәтле тамашасылар. Шулай итеп, халыҡара ғаилә көнөндә беҙ Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының президиум рәйесе Эльвира Айытҡолова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.